Mwandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya Wiper, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani, Robert Mbũi, nĩwenda President William Ruto na silikalĩ yake kũthũkũma na wĩananu isionĩ syonthe, aimweta Ruto ta weekĩtye kĩthimi ngalĩkonĩ ya kĩsomo, na mũno kũmaandĩka alimũ. Aiteta kana ayumbe ala meũkwata mbau silikalĩ manengawe mavalũa ma kũmaandĩka alimũ isionĩ syoo vate kũatĩĩa mĩtalatala ya ũandĩkani. Ĩngĩ nĩwendaa silikalĩ ya ũmũnthĩ yĩeke ũvata ene nthĩ kũelesya mavata moo kwĩthĩwa silikalĩ ĩvalũkĩte maũndũnĩ maingĩ, aimakany'a atongoi ĩũlũ wa kũingĩanĩsya kana kũtũngĩthany'a na ndeto mbathe katĩ wa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Mũyumbe Robert Mbũi aelesya kana nĩ waĩlu President akongamĩa nthĩ ĩno ya Kenya na wĩananu maũndũnĩ onthe ma ũthũkũmi. Atĩ oyu nĩvonekete ĩvũthi kana ũlelu nthĩnĩ wa ũthũkũmi, na mũno mũno ngalĩkonĩ ya kũmaandĩka alimũ. Tukiombea nchi yetu, mimi nataka kuombea hii serikali iwache kubagua sehemu zingine. Mtu akiapishwa awe rais, nchi yote inakuanga kwa mikono yake. Mtu akiapishwa awe gavana, kaunti yote iko mikono yake. Mimi nilipoapishwa nikawa mbunge wa Kathiani, hakuna area nimebagua. Lakini sasa tuko hapa shule, mwalimu analia, wale walimu wako hapa wengi wanalipwa na wazazi. Na juzi juzi tu, wabunge wakiwa Mombasa, rais mwenyewe anapeana barua kwa wale wabunge wako hiyo mrengo ya Kenya Kwanza. Mbũi aweta kana vai vata ona ũmwe ĩlembeta Ũkamba ĩkavũthũlwa maũndũnĩ ta aya, na kyumwa kyũkĩte ĩthĩwa na makũlyo mbungenĩ na kũmanya mĩtalatala ĩva ĩtũmĩkie kũandĩka alimũ, na mũno mũno kĩsionĩ kĩĩ kyake. Sasa mimi najiuliza, wakati mnatubagua, kwani watu wa Kathiani hawalipi ushuru? Nĩ mũĩvaa kana mũiĩvaa? Yu syĩndũ isu nĩsyo twenda ũlea nasyo. Wacha kubagua Wakenya. Huku Ukambani, we are part of Kenya. Kama ni walimu wanaandikwa, wanaajiriwa, hata sisi tupate share yetu. Na nikirudi bunge on Tuesday, mimi nataka nijibiwe. Ni walimu wangapi wameajiriwa wa kutoka Kathiani hii wakati mmekuwa mkichukua walimu? Hiyo lazima nijibiwe. Ĩndĩ kana mwenda nzio nĩ kwatwa ĩwia? Wia nĩw'o etae ũkya. Ekai nĩmakũlye nĩ kenda matũsũngĩe. Nũndũ mwendeea na ũmĩa, nũndũ asyai ĩla mumya mbesa, mbesa itwanengana vaa sya bursary mbingĩ. Ikatw'ĩka nĩsyo iĩvaa alimũ ĩ, na kũla kũngĩ meĩvĩwa alimũ nĩ silikalĩ, ĩsu nĩ fair? Kũu nĩkyo kĩtumi ngwenda kwasya ĩ, ũtongoi wa Kenya ũsisye wĩke nesa. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi vamwe na silikalĩ yonthe kũeka ũvinyĩĩa mwene nthĩ na kũmũkuĩthya mũio mũito, na o ta ũu kũsũvĩa mwene nthĩ kavindanĩ kala ũkwĩkũlĩlya maũndũ make, vate kũmoaa ene nthĩ kana kũmavĩngĩĩsya maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Viongozi, tuheshimu wananchi. Viongozi, tuache kuwekelea mizigo mizito kwa mabega ya wananchi. Viongozi, tuache kuua uzazi wa Kenya hii. Watoto wameuawa wengi sana. Watoto wameuawa sana. Ni aibu kwa nchi kama yetu tukiona watoto hata hawajafikisha miaka 30 wakiuawa kiholela holela. Ati makosa ya watoto ni kuuliza maswali. So mimi naomba viongozi, tafadhali, let us respect the sanctity of life. Na nyinyi wenyewe kama viongozi, mko na, nyinyi pia, your life is just like the children we are killing. Mjue Mungu yuko na anawaona. Wakati unatumana, mnatuma watu wanaenda wanatumia risasi ambayo imenunuliwa na pesa ya wazazi. Mnanunua bunduki na pesa imenunuliwa na hao wazazi. Mnatuma watu ambao wanalipwa mshahara na pesa imelipwa na hao wazazi, waende waue watoto wao. Mnafikiri wazazi wanasikia vipi? O ĩngĩ makũlya atongoi namo kũnengane ndaĩa methonĩ ma ene nthĩ na kũeka ũtũngĩthany'a na ndeto mbai sya kĩũteti ĩla maendee na ũthũkũma mwene nthĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete ĩvu nene kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. Viongozi waheshimiane. Kama tunatukanana kama viongozi, wale watoto wetu wanatusikia tukitukanana, nao tunawafunza tabia gani? Kama unaweza ita kiongozi kama Kalonzo watermelon, wale watoto wamekuona ukimuita hivyo, wote watakuheshimu? Alafu mnasema, "Oh, mimi ni kiongozi, mniheshimu." Umesema unatengeneza serikali na mama mboga, watu wa bodaboda. Sasa jana wamesema yeye ako na PhD, nyinyi hamjasoma. Sasa mimi najiuliza, si tuheshimiane? Kalonzo Musyoka amesema Wakenya mumeumia, mumewekelewa mauzito mingi kwa mabega, watoto wameuawa, kina mama wameuawa, madharau imezidi. Amesema 2027 akiapishwa, hiyo madharau itaisha, hiyo kuua akina mama itaisha, hiyo kuua watoto itaisha, na hiyo vitu mwekelewa kwa mabega itatolewa yote. Kuma Kĩnyau Kathiani, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.